Sroddheyo bhante hodagani hub monojog dinei suni thago, onek kiju jani pariba, onek kiju buji pariba. O Buddho Bhogoban milere sroddha guriba, sonman guriba. Sei milei Bhogoban Buddhore 10 mas 10 din ragenei ragei Buddhore pudene pudede na Buddho oyonde, modde pudeyonde nahi Buddhore. Nole Samma Sambuddhore hengiri lagot pedong ami, dokke gurinei. Milei dun no pabele, milei no palele, milei pedo bidire jaga no dile. Milegunore etton down look goronde, hudukko manye dokke guri, sigun ma amar, sigun amar bon, hi? Mone mone babi jede to mokko thigini dubinei morelloi, to jibo morelloi, to mama morelloi. Mui sil palange mileye, mile heyet bandeye baji no pare gurinei mui ada ja sogire se agong. Enya pagolo dhormo de Buddho dhormogan. Noi do. Recently ekko upasikare Mongol Sutro suni jenai sudo ekkan pinnede mui pine donge. Se ekkan video. Senore lonei loi mile heyet bachchong bile, ekkore bile sil nei bile, edokke guri hudukko bekkun do noi, hudukko agonde ama somajot sok soda maji dok gottonde, sok soda maji dok gottonde. Ei seno pije ekka hobatte jangotte de, ekke so ekka guri video gan mui do edit guri no janong ibot de embe. Ei sudogan pinei dinei ye hoj utte de, sil bongo oyonde, nirban jei no paide honna hotte, honna hotte. Ai he dokke sok soda maji dok goro, tebo, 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 tebo goro he. O Buddho Bhogoban, oporadi onek somoyot munussore adik dharmo holade norok obottan puron noi, hi dokke. Bhogoban Buddho griho tek goranar pore Buddhotto lab guri aro 1 bojoro pore, 7 bojoror pore te Kopilabostu ecche de, he? Jasodhara Bhogoban Buddho mokko sibe do ta mokko, Bhogoban Buddho dayogot jokke dayok elo siye. Tare ekkore hobal bajinei baje salam gore loi di ekkore sogo pani pele pele tengo podat iye pele pele. E Buddhor hi oporad oyede? Nahi Buddhor sil parajika oyede? O Buddho, sakke do sidu Bhogoban Samma Sambuddho amologot. Ek somoyot jar tar iye loi. Iyet jatte ta siccho loi. Dibe ekka Brahmon, ekka atbucche atburi ba buro buri dokke, ekko couple Brahmin. Buddhore dinei de, "O ma bobu, edok bulo no pore delong, edok bulo no pore delong." Buddhore ene aja bude docchon didi, adot docchon didi, mile ekko morot ekko dibucche guri. Buddhor parajika oyede, habor pele oyede, Buddho sil bongo oyede. Hona hotte mile hiyet baji no pare de, sen ekkan condition age do, hokke baji pare, hokke baji no pare. Lulong gali gali nilocche baj madi madi dorile sibile sokke no paribo de ai. Delhi dokke jagat bhante soromon dega no pan sidu, dhormo hoda harai suni no pan, edokke jagat. Hodo sadone ekka Mongol Sutro sunile, hintu Musulmano sere se Delhi. Te iyet bhante te ekka Mongol Sutro dori pinette ekko mile soi. E sendoi hudukko manjor bekkun do noi, hudukko manuj ai, dhormo ondo agonde one. Ek gemi igun murukko jare oye. Edokke gurinei. Te dhormo bodde igun hitte do nirbano hoda, sorgo hoda bad igun lamonye utro puron doi hon no pang. Hudukko manuj agonde ama society. Dhormo, dhormo, dhormo gotte nirbano ugurediyo aro hi age, sige ringi jebar mone oi, dada di jebar mone oi. Sari opai, suraji norok oporodi, opai oporodiyo aro hi age, aro jebar mone oi hudukko manuj. Bej dharmik onne de hudukko manuj aro senne goron. Te Buddhor hi oporad olo na? Udayi, Udayi nange Buddho amologot Sangadiche Sahabottir moddhe peba se Buddho amolot ekko bhikkhu ei gabur mile loi song porede ai ekka hoito lulong mone dokke gurinei. Nilocche bhakko hi guribe senne otte ekka attani dore ekka sibiye dokke gorede ai. Te na Buddho mana gocche de sedokke gurinei mile hiyet baji no paribi ba edokke gurinei. Tar bole 200 250 manuj je jagat agon, montri sobha hoite duniyar manye sei agon, line botti sot sidukko manye sei agon de more. O bhante tun ekka sudo pinim gurinei. Sri Lanka idu bor bor montri, ini do tere 200, eh? Bor bor montri ye bor bor bhante ye no pinodon, pine no dedon. Mile morode no pinodon do Sri Lanka idu. Gado bidire bengo, ho bidire bengo dokke guri thebak, gyan buddhi songsaror hono iye no obo. Gatto bidire thaide bengo bile mone gorede sodoi somudro, sodoi jinghani, sodoi din ret, sedoi mone gore. Edik senyegun bibek buddhi nei igun, gyan buddhi nei manuj. Mone goronde ei je hado bidire, edokke bidire guri somme guri thebak mone goronde songsaran bekkan sot. Dejo gyan nei, jado gyan nei, dhormo gyan nei, hissu gyan nei, ei dhoronor manuj. Hi ar mile hiyet bajile hi oide? Mile hiyet bajile hi oide ai? Hoj udede na, parangi udede, puk sa juroni na hi hona tumi, he? Mile bedottun no nigilo na tumi, matri jatir proti eto opoman, eto nimno, hino jati, ei sei hitte ho tumi milegunore? Pap bugiba, oporad obo. Sigun ma amar. Bhogoban Buddhore mile no pudi dak, Buddho hudu Buddho dodo goi, a bajile hi oyede? Nilocche gali gali bajede na sibe. O Buddho Bhogoban. Ta bele baji no, oi ai Buddho no bajibettun. Ede niloj gali gali lulonga dine bojong seton. Ekko mile bile panit dubeloi. Mui do bhante, mui sil palang. Te mone hole murokkune oi sei thebe na tui. Enne goru ham na, Buddho dhormogan. Noi do. Enne noi. Ekko mile tingini dubeloi, to mama dubeloi, to bonno, to mokko dubeloi. Mui sil palang. Sogere sei toyong, sedokke dhormo mottun no lage. Buddho edokke ekgemi nodorhan edokke no sigey Buddho. Majjhima Patipada Buddhor sikkeyan olode moddhom pot. Edokke dhormo tormo Tripitok gyan buddhi hissu hobor no pei guri. Edare ole iben peret, odare ole ubon peret. Recently medical check-up-otte Delhi jeyong. Sidu Delhi DCSU aro Changma families milinei mili Shraddha Mongol Sutro sunne ekkan public oye jagat, ekko hall book gurinei. 200, hoito 200 ugure ugure manuj. Obak Bharodor rajdhanit 140 koti thande Bharodor, se rajdhani Delhi Mongol Sutro sunyonde. Mongol Sutro suni sana ekko mile sore, mane gabucche mile aje holi jubot. Ekkan sudo pini dongotte. Te ten sroddhai te post gocche goi mane, hi bhaggoban te hotte olode mui ecche bhante mare Mongol Sutro pinyongoi edokke edokke gurinei. Te se video gan denei de hudukko manuj ekkore sok soda maji dok gotton de, sok soda maji dok gotton de, bhante soromono binor hobor no peye, mile hiyet bachchong bile, mile hiyet bile baji no pare. Bhante soromone ei sei hodon de ai jare oye puro mot ije bocche de dok, sok soda maji dok gotton de. Ja hok, iben video record gorana mor daronyo elo, settoman polim ignore guri royong. Degongotte hudukko manye, "Hey, bulu bala, bulu bala, iben aro elo ne elo," jinagan hon. More hojpande dayokkun ekka gom no lagegoi. Te mui feel gorongotte manuchchune hodo somoy oggeno bosoto nanagan pulu pala je hon, jenot darai punyo do tarar mone goronde do mui dhormo palangor, dhormo palangor, binoyi holande ai, mane Tripitok janon tara, mane adorsobadi holande ai. Oi adik salage ije modat guon doi debu. Dhormore pun hingi hi hudu mada hudu hobor no peye bade. Jare jen mone hoi sen hobak. Ek giyemi obak hoi de, ek giyemi obak hoi dhormo hon dai manuj agonde. Mone goronde mui nirbano ugure ugure lungongoi, lungongoi dokke gurinei. Otoso gome guri dhormo dristi loi sele igun nirban sorgo hoda banne. Bikolango onei oi, lenga duro onei oi, munichoro jingani thak padeyo bajibak. Iguno monani etto hajor, etto jogonyo ei dhoronor. Satten clarification olode hi mile hiyet baji parede bhante na no parede. Sri Lanka idu eto boro boro Mahathero hoto kisu Buddhist country, Laos, Cambodia. Pini de tara da inye montobbo no gorilak, tara de na, tara ei para jigan. Soyong Buddho ama bappo, ama guru thakur bo, he. Gopa Devi ta mogelo de jibe dayok thagode. Sibe dori ne dori theng oboda tobal baji baji gonne gori. Tobani pele pele salam gorette Buddhor hi para jika oye de. Na aro hodo yo. Condition age do, he. Lulong gali gali, niloj gali gali no paribe de, ai tui bana bana samara niloj gali bette. Mui sot sanda gorongor loi di, na toma mokkuno gum jangor loi di. Dokke gurinei sidukko manye se agon line bodine bodi. Aye no patho. Ba ekkore. E se condition-ot agede. Hi a mile, mile hiyet bajile hi hoide? Mile hiyet bajile hi hoide ai? Hoj udede na, parangi udede, puksa juroni na hi hona tumi, he? Mile bedottun no nigilo na tumi, matri jatir proti eto opoman, eto nimno, hino jati, ei se hitte ho tumi milegunore? Pap bugiba oporad obo. Sigun ma amar. Bhogoban Buddhore mile no pudi dak, Buddho hudu Buddho dodo goi, a bajile hi oyede? Nilocche gali gali bajede na sibe. O Buddho Bhogoban. Ta bele ho, baji no, oi ai, Buddho no bajibetto, ede niloj gali gali lulonga dine bojong chetona loi no bajibetto ede. Ekko mile bile panit dubeloi, mui do bhante, mui sil palang. Te mone hole murokkune oi sei thebe na tui, enne goru ham na, Buddho dhormogan. Noi do. Enne noi. Ekko mile tingini dubeloi, to mama dubeloi, to bonno, to mokko dubeloi. Mui sil palang. Sogere sei toyong, sedokke dhormo mottun no lage. Buddho edokke ekgemi nodorhan edokke no sigey Buddho. Majjhima Patipada Buddhor sikkeyan olode moddhom pot edokke gurinei. Eh? Morer te daru ek iye habe dile hi oyede? Honna hotte jatri garit udi no pare, honna hotte jatri garit udi no pare, public-o garit hokke no pare, sen ekkan condition no age na. Sagor morot agon, odo hiju iye manuj agon, bujo hije manuj agon, ai no patto. Plane-ot choronde duniyar, boat-ot choronde duniyar, hi ekkore duniyar, personal flight toi, personal air hostess, mane morot iye loi jode nahi tumi? Mile no tan sidu begottun ekkan namaste hon ama idu bej. Good morning hobak, minglaba hobak, Burma idu bole. Ai yen no patto. Eh? Hokke no pare. Buddhor amolot siyen ekkan ghotona oye. Ekko bhante ye decide gocche de helle mui ekkan jagattun ekkan jagat jem, omuk jagat adi adi jem. Te benne por oye te jal loi, ekkan jagattun aro ekkan jagat jal loi. Uju uju hi oye, jar jade podot ekkan adamot nege muge hocche bajeyonne, mile morode nege muge hocche bajeyonne. Te milebo nege muge hocche bajeyonne, milebo mono duk penei, te ta nekkore juj guri pele jeinei jei, teyo jatte u se oboladi, teyo ekkan jagat jade jade bhante bo lak peye, "Uma, a gom na oye ekka poranan dangor olo, bhante ekko age loge loge ekkore egabode, teyo jar muiyo jangor." E bhante bottun ekka ekka bile aja acche guri jadonde, sengiyo noi. Bhante bo ekka pije pije guri jalloi di ai milebo, sada jile sada mon jadonde ai. Indi ta nekko hobor peye ta mokko gorot nei. Te pijor gocche hundi jeye dekkone, ei se gotte gotte pottan ade jeye. Jene je saide bhante bo age age jar, milebo pijedi. Ba, ne, morottun mone gorette rage rage do nege muge ar bade hocche bajon. Por pa ulle monne oyocche, e bhante bo loine lang gorotte obode, jibidallo obode jotte guri garai. Hi oye se morotto pururuk guri jeni rakko morode loi dokke gurinei. Duj ganye guri bhante bore hissu bijer no gocche bode, pung pang, pung pang, pung pang degoi. Bhante bore thaji guri macche. Ei Buddho hanot lungegoi, Buddho idu lungegoi se bhante bo. Te Buddho ekko binoy dilo. Emon ekkan jaga, hoi jujono pot, hoi iye pot. Adamottun hoi tek song durot olegoi. Bana ekko mile, bana ekko bhante, bana dijone ekkan hoda hoi ai pur guri garai jei no paron de ai. Hoi jiden lilak pabi oyon, sot morodo agon aro onyo onyo. Ai he no patto. Jatti bhai, Buddho amolot ekko Dhammapada gatha no dego tumi? Hi? Na antalikke na samudda majje na pabbatang vivarang pavicca na vijjati so jagatippadeso yatha titto munsiyo pavakamma. Se gathabo Buddho hitte oye? Buddhore borsa baccha jonar poredi indi ek group, undi ek group guri onege Buddhore sebatte ejon. Se moddhe ekko bhante group-e ekkan bodedi etton de. Huttur song ekkan bor pani ja poredi ai bodedi Buddhore dorsonot etton de. E se bottanot ekko pabi mile elode, ago jonomot bile hugurore hum sil bani dinedi, hum bani dinedi mari felede, se pabor phole bottan no jaide. Mile ekko elede neng mok elakke dokke gurinei se bottanot aro manuj elak. Te se milebore lamba kahini, se milebore peledi etton de. Se milebo tele bile bottan no solede dokke gurinei. Se ghotonan Buddhore hoyon di. Te Buddho se milebor hi pap obor, hi kormo phol bhugibe, sen Buddho hoide. Te sen do dega jaide, seno bara aro ek sottan age ghotona. Ai he no patto mile udonde jagat. Sot sanda gore loi di na, gundo gore loi di, sagor jamokkoi te jado ja poloi, te jadon doi bhante bo ta doge te bodoro guri ja loi di ai. Se bara hi bujo je manuj agon aro. Bana mile ekko, morot ekko, jibot pagol obar moto ei dhoronor ekkan poristiti age, se dhoronor ekkan private jaga tebo, siyani ye duro gurinei hoda hone oi jei no paron di ai. Ai he no patto, hona hotte no pare de. Dhormo tormo Tripitok gyan buddhi hissu hobor no pei guri. Edare ole iben peret, odare ole ubon peret. Hobal poren sorgo podot, nirgabono podot adana nei tomar. Munichoro jinghani bikolango, idukke atek banga jinghani iyen pele. Tumiyo sunila, mor mote sroddheyo bhante sompurno jukti sommoto hoda hoye. Hubon bul, hubon sotik ettun janilo. Andaje se pora pora, pora pora no goccho. Bekkunore patturu turu janenei ei video bo thum gorilung. Bekkun gom thakko.